Hnub no na, hnub no peb coj yawm tuaj zais lawm na. Peb kuj tuaj coob kawg thiab os. Tuaj li xya yim lub tsheb loj thiab na. Es kuv mam thaij nej tuaj. Nkag lej os. Tab tom ncaj siab zog ntag yog. Tub no cov mem toj no mas tsis tib li, tub ntxhais tsis tu siab tsis sib cav li. Tsis tus qab rau. Nej fwj lub tsev los ua kom lawv lawj cov qab pem mas. Tej zoo no koj txhob lam tu cog koob tu, tu koob no. Muab faus mas, faus tej ntoj no mas tsis tau yeeb hais. Tus no hav peb yeeb no. Cas kuv no tes zog tsis thaiv lub xwb. Lub puv thiab lub tsis laib li os. Lub ces xyov xov tooj ua cas li, thaij ces thaij tsis laib li. Kom ntau pliag xa kuv na. Cov qhob mus pawv tas li. Kuv lub thaij thaij tas tes li. Koj tseem ntiav kuv tus toj, siab. Los nram no los Thaij no. Nyob kiag saum tau thaij, kuv seb. Txav pem no lawv tias yus mam li. Yus yog tub lawm ces cov yij thiab cov muam plhws thiaj tsis hnyav cov yij thiab cov muam siab. Tsam ces cov yij thiab cov muam pheej tias cov dab laug pheej txeeb plhws nej thiab. Nws nyob no thaij no. Koj thaij pom lawm los yog. Twb tsis nqa qhov ntau maj tuaj rau txij. Kuv cov ntau maj xyov ntau ntau tsis nqa maj, nqa qhov ntau maj tuaj rau me. Cov hluas dhia hauv los nyab dhia rau. Ntxawm cov no, nqa rau tsam ntsis lub ntuj no tsis no. Ces lub ntuj no tej no los ces peb ua nyuaj li. Los lub no txhob, lub ntuj no tsaus nti no ces ceev li ceev. Ho nej kuj tso yog tsis muaj dab tsi ces rov qab kho kiag zoo li ces ua ceev lub no. Puab quaj na, quaj na, ruam mas ces ruam luaj li. Tau tseeb lus. Kho kiag rub rov qab rau. Tsis tau paub los? Yus mus tsa yuav koj hmoo koj yog. Ntawd ces yog yus txiv los yog yus tij laug los hais tias yog txiv, tij laug los tij laug no. Hnub no xa coj tuaj rau vaj rau tsev tshiab no rau mem toj, rau zaj laug lub yim tiaj zaj laug lub yim kub ces koj saib kuv ua tub ua kiv kuv nyob tom qab, kom kuv khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau, kuv ua zoo los kom tau, tus tub tus kiv los kom tau, kuv vaj kuv tsev kom kuv ciaj nom ciaj tswv ciaj vaj ciaj hwv kom kuv ciaj npaum li cas, kuv ua me kom tau ntau, ua ntau kom noj tsis tag, mab suav tuaj los kom mab suav ris nyiaj ris kub tuaj, mab suav tuaj los kom ris xov tuaj, mab suav tuaj ris me tub me nyuam tuaj rau kuv, mab suav tuaj los kom cab tsiaj cab txhu cab nyuj cab twm tuaj rau kuv na. Noj tsis tag, tsis qi noj tsis tshwj, tsis qi kav ib txhiab ib txhis, tau noj los hu koj noj tau haus los hu koj haus dab tsi na. Koj yog twg tub? Ntaj tus tub ne. Ntaj tus tub los? Koj tus hlob los? Nej cov me nyuam ces nej mus hlob puag nrad ces hlob tsis paub koj li lawm, paub koj txiv lawm siab hwm. Koj hais tau kawg. Hlob no los koj yog yus txiv ces yus ua txiv xwb. Yog niam hlob niam ntxawm los yog yus niam, ua niam, ua leej yog yus niam tag nrho, ua niam ua txiv. Tij laug xwb mas, yog kwv ces tsis muaj cai mus tsa taub hau na. Ces qhia nej tias koj mus tsa taub hau saib los yus tsis tau koob hmoov, yus yog tij kom tus kwv muab koob hmoov rau yus, muab tsis laib os. Yus tij laug thiab yus niam yus txiv los yog yus pog yus yawg lawm mas yus thiaj laib koob hmoov. Yog yus kwv lawm ces yus tsis laib koob hmoov li os. Luag muab tsis tau koob hmoov rau yus, yus yog tus hlob, luag muab tsis tau koob hmoov rau yus. Qhia nej cov me nyuam paub li. Tsam no peb thiab yus tus kwv lawm ces txawm ua nom loj thiab muaj nyiaj nplua nuj npaum li cas los yus tsis muaj cai mus pe lawv tshiab li. Yus txom txom nyem yus pe tshiab, pe yus tus txiv tshiab kom tau koob hmoov kom yus lub neej zoo li los tsis tau li. Yog pe tij laug thiab pe niam pe txiv pog yawg mas tau, yog pe tus kwv lawm tsis tau li na. Koj leej twg? Nyiaj Tsu. Koj Nyiaj Tsu tub los? Los yog tus twg no? Mloog tsis laib yog cov lus no na. Yog mas, kuv yeej cas paub nej loj ne, thaum ub peb khiav nrad los ces nej tseem me me puag hauv txij hauv caug no xwb. Tam no nej loj yuav cas paub. Sab sab.